Karbi Langpi Hydroelectric Project Baithalangso APGCL along outsource security guard asai kachoklemdun 39 abangphu bangphi atum aphan aron re pen amen kangthan-et aputhak pini KSA lapen prekjam asong pen japonsi APGCL asai hem athengno along kachesong asai kedengpon. West Karbi Anglong Baithalangso Lengri along kedo Karbi Langpi Hydro Power Electric Project Assam Power Generation Corporation Ltd chihek pen APGCL along outsource security guard asai 17-18 years sose kachoklemduntang akorte atum aphan aron re pen amen kangthan-et aputhak chiklo ejon an plengtanglo. Bonsitame ahokpet alam angthek longledet ajok Karbi Student Association KSA lapen prekjam asong along keklem asongjapo songjapi atum lapen aron re pen amen kangthan-et abangphu bangphi pen kedanglok rat do-an chetongponsi APGCL asai hem agate kanghapon. Bangso kanghapon nangkok lake APGCL along puthot kai ateng amang ason sai pachoklem longle pulo tangte lapen alam pen chot kali akam abang pachunponvek nangpo. Jongsi non ason thang angthek ta longponpe le pute bangso kachesong abang ingtonponpe, kangtonponji kalisi la-an sose kachesong amede abang thelang pusi penang an asongjapo atum ningjepon. Lapen KAAC atum penta lahai rat akesung ahut social media, news, Facebook along rat akesung ahut theklonglor pen ahut sitame ame kave asonsi chekrongdet. Lapen APGCL along aron re pen sai kachoklemdun atum aphan le amen kangthan chot lapuson ta kalilo. Lake ili Karbi arat aphansi kangthanlo. Athema methang alongri methang adim along jongsi lahai aso asa kam longdunde puke aron kali pusi kachesong along hang tarampon. Lapen Karbi Student Association KSA lapen prekjam asongjapo songjapi atum japonlinsi kelongvek nangji akam along lapen kachesongpon athepi ke retention of 39 nos of outsource security guard, immediate installation of siren pusi tarpangthek along sitame lakhapon. Lapen angton pen kachesongpon athepi alam abang kachiniponji aphan songjapo atum alamthe arjuponlonang. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! KSA long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! KSA long live! पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। We want justice. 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 No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. No justice. No rest. No rest. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Itum abangke Karbi Langpi Hydro Project along kachesong, lake pini pen le amen akekar kali, chiklo jon sose pensi ladak nangchesong bom vangbomlo, lapen ke nelitum angdeng angdeng officially aron pen ning kachethe pen, authority atum ning kachethe pen, APDCL atum ning kachethe pen, Bijli Bhawan atum ning kachethe pen, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ning kachethe pen, West Karbi Anglong kelangpon itum DC, SP atum ning kachethe pensi nelitum aron atang mane official, through official si nelitum chesong bom vangbom. Sitame pini arni an tame nelitum chun pon deng abangke tame theklongledetlo. Laso along nelitum langdam pulo tangte pini arni abangke ladak jitu APDCL atum abang Karbi akhei mate Karbi alongri aphan nangkachenek nangkelang rem abangke itum angdeng angdeng itum klangdaklo. Pini langdam he Karbi Langpi ke, itum alangpi ke lake ilitum isi aphurkimo lo, itum Karbi Anglong isi kethenei aphurkimo ilitum kachingthon thektik alangpi. Ladak dem nangtengdet pen ladak ilitum arat atum aphan kali kalanglang kepai, me nangpipo, sakuri nangpipo pen chenglok, kaprek kaprek avarsai nangpipo pen chengloksi haladak MOU chetok pensi ladak langpidem bohailo. Lapen det abang ke vanglo pini arni abang ke lamchak kachipi ladak pini arni theklongji. Labangso tem nangketeng ajoine aningkanvang tame vecheng vilo apor-lote ladak Kongram pen chenglok, Baithalangso pen chenglok, laso area ke-ongdung abang kaita ningkok chiri do. Dia lang kethe komantu ne kevang. Aningkanvang tame ilitum chinilo. Dem alang lang pleng tanglo. Komantu ne nangketeng laso kaphere kok chiri kaita dolo. La-an pen sitame dak Karbi arat atum ningding ningjon pensi ladak bang walo ne Karbi arat dak dun voilo pu ajoine si pini arni tame lahai aphuthak jok kachongdun abang ave. Sitame kemang humeme alam abang ke lapulo men men ladak ningkan 16 kachongdat tangdet ladak ilitum keduk kelak arat atum dak kachoklem atum aphan men men an a-message avepin pen ingthan pen pen an van kichitdet abang ke lake Karbi akhei mate ladak kachongdat atum apran karbut pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chong Chesong duthe pulotangte lake pilo, itum mai nelitum Karbi Lo Charli Asong pen aron ateng pen ladak office along tame nangchiningrilo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Bijli Bhavan along tame chiningrilo. DC office along tame, DC chamber along tame chingki chethanlo. Laso along itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame tokjir pensi labang thomkep ra sirkep hot dak boreng akoi pepon pek nangji pu along tokjirlo. Sitame pini ladak labangso APJCL atum abang ke Karbi Lo Charli Asong alam tame nangkhamkhedetlo, ladak Karbi Anglong Autonomous Council alam tame nang-arjujedet asonsi mandetlo. Lasi la-an apor tame Karbi Anglong arat amek nangprelang mate Karbi Lo Charli Asong amek nangprelang nelitum si nangcheklang. Lasi pini nelitum abang ke ining ding nai an ningdinglo. La-an nang-update aphi tame nelitum langdundinglo. Lasi pini abang ke ining kipung tanglo. Kachechak un-elo, nelitum labangso APJCL gate kangkir pen chesong nangkok. Lapen laso kachesong nangkok a-message ke kedamtang Hamren along DC office along meeting pen DC office athengno pensi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen clear message pilo. Nelitum akemang jongsi paplengple pulote prekjak kachesong dengji pu abang ke halaso arnisi nelitum declare lo. La-an aphi sitame pini nelitum alam ardi-emedet asonsi nangcheklang. Lasi pini abang ke nelitum gate kangkir kachesong nangplenglo. Lasi prapjin pen ilitum authority atum nangchingki chethan pen labang sirkep abang thomkep ra sirkep aphan puthot boreng akoi chepipon nangji. Lapen ladak halabangso MOU kachesign along ladak aron ateng pen kopisi lamchak kedo ma abang ke immediate papleng nangji. Jongsi nelitum akemang nelitum kachesong jongsi papleng pipe pulotangte pini ke gate si kangkir chot, kevangji arni ke la-an sose ame te nelitum Karbi Lo Charli Asong kachesong pusi labangso media. Lasi neli puji abang ke itum abang ke Dak Karbi Lo Charli Asong pen chenglok, kaprek kaprek asong lapen dak security along keklem asai atum lapen alanglitum rat atum pen abang pensi pini itum dak APDCL along athengno itum gate ingkir chek pen dak chesong pon. Lalo kachesong pon nangkok atheke itum aphan isi ningduk asonlo je itum 39 security keklem abangphu atum aphan abang dak arpu pensi thanpetlo pu ajoksi nelitum abang chesong nangkok. Athema itum abang chinilo je pini arni chole itum dak kachesong kecheng kali. Je dak nelitum pilo chiklo ejon ta par-etlo itum. Derma abang lason dolo kachesong. Sitame pini arni anta labangso around around talks chingkidet ta nelitum aphan abang ke isi a-solution mesen nangpi thekthelang. Laso ajoksi pini tame itum dak inghap ingkir chek pen chesong nangkok. Lasi nelitum abang ke laso along kipuji pu abang ke je ana ladak itum kesung apor nanglerok pusitame pilo itum dak Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon ke Doctor Tuliram Ronghang pusitame pini arni anta dak bang vangvelang. Lasi kopi pusi alangli vangvedetlo? Je alangli Karbi akhei aphan chinghon he ma ladak. Lapen pini itum dak theklong je labangso adim along abang ke 17, 18 years klemdet pen latum ladaksi amethang akai jutpo pon pusi latum cheman. Sitame alanglitum laso nanglerok ke itum bang kupronglo. Ke lake pilo aphrang pen ta ladaksi alanglitum abang ke dak pensi choklem bom, asapso cholong bomsi alangtum a-families aphan pinelo. Chepangrenglo, school chepangrenglo ahem asomar atum aphan lapensi latum abang ke pilo chepangrenglo. Sitame noen pen thanpet pu abang ke. Pini arni anta laso aphuthak anta Karbi Anglong Autonomous Council CEM akhei atum abang nangkesong pipe. Itum theklong long Lapen supported by Development Committee lapen 39 outsource security atum pensi itum ladak arong arat do-an. Lasi itum abangke chesong rapet. Kachesong abangke ington nangnelo don atum. Nangtum matha nangne, nelitum tame chiklo jon aphrang kaiken tame nangtum alongsi nang-arjapdunji. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chenglok dak kaprek kaprek hamphang asong do. Nelitum kaprek nangke lapu asong nangke akilir akir akir lo pu nelitum chejongje pin pensi pini labangso isi vet a-platform along abangke vanglo don atum. Lasi itum abangke labangso kachesong abangke itum abangke angsong an palen nangpo lapen longvek nangji pusi itum abangke akemang pensi labangke dak itum ke ingni thip lo thip nangpo don atum. Laso step sami teng nangkok. Lasi itum sining duk meme, pinpur dam nang kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council pen sami pini ke niphai CM akhai Tuliram Ronghang itum July alangli ridak chipilo, first arni pu sami ridak nelitum sami Guwahati along sami damlo laso aphuthak. Ate, haladak halaso sami alo abang nelitum longni MD, NEWS pusi a-company aphan si pidet pusi non nangthanlo, North East Security Service pu ne pini NEWS. Halatum aphan si pidet, halatum si angton ta chinilo, halatum si kopilo advertise ahui ta call lo, kaprek kaprek company latum kopi pi ta procedure ne pu. Itum amonit pidunde apotsi longledet tahai lo pusi lapuson ta alangtum abangke alamthe paklang. Sitame labangke alanglitum abangke nangkepachobai chenam labangke. Chobai alam labangke NEWS atum ta. Athema pilo nelitum dak ground along vang-et pen birta kelong abangke dak ke itum amonit inut banghini kechokche thetang do ladak ke. Kopilo itum methang Karbi jan atum si kopilo ladak komane amonit third party dokok ajoine si pini arni lason cheklangdet. Komane atum tangka pen elo, tangka pensi bailo, tangka pensi lapuson pusi nelitum dak abangke chinilo. Sitame la-an aphi pusitame pilo nelitum abangke chingki chingpu, than helo chelongpo japo pu-an ta pini arni anta lapusonsi itum aphan abangke nangklem pidetlo nang, pilo nangpidetlo pini arni anta itum abangke longle reklo. Lasi neli puji pu abangke laso দিয়া নাই, কোনো টাৰ্মিনেশ্যনৰ কাগজ অহা নাই। আমাৰ তৎক্ষণাত আমাক এনেকুৱা নিলম্বন কৰা হৈছে। এতিয়া এই বিষয়টো সন্দৰ্ভত আপোনালোকে বিজুলী ভৱনত আপোনালোকে গৈছে বা কথা পাতিছে শীৰ্ষ বিষয়াসকলে? শীৰ্ষ বিষয়াসকলে কৈছিলে, "তোমালোকক 15 ডেজ, আমাক 15 ডেজ দিয়া, তোমালোকক আমি আকৌ এপইণ্ট কৰি দিম, যিমান ল'ৰা আজি নিয়োগ হোৱা নাই, তেওঁলোকক আমি দি দিম 15 days, after 15 days" বুলি কৈছে। কিন্তু 15 ডেজ নহয়, আজি 1 মান্থ হৈ গ'ল। গতিকে তেওঁলোকৰ কোনো দায়িত্ব হোৱা নাই। গতিকে আজি আমি সেইকাৰণে কাৰ্যসূচীটো আজি হাতত লৈছোঁ। Non si kachini lang mati adap, pini nangtopak, chinidunde. Na non si chini neli ta. Non adap si chini mati. Thank you. Thank you. 7 tarik arni ke anta interview ingnidet asonte neli ahin pen kachiningri. 7 tarik arni ke nanglitum attend unji aphan ke neli ahin pen kachiningri. Interview nanglitum an nanghang mati. Interview 7 tarik ke nanglitum chetongdun-et asonte ne uji. Nanglitum ledunde ako pensi mathamek rong pulote kosonlo. Nanglitum solution nangsi neli nangkethan pen nanglitum athe arjuje pulote MD pen chingkino, high authority pen chingkino. Chingkino, nanglitum. Neli ahin pen ne nangbor-i pi-olo. Unani nangbor-i pipon bomlo. Jongsi nangli neli nangli long pen nang-arju ke. Kadokave aphansi pu personal aphan. Lasi nanglitum 7 tarik arni ke nanglitum kadokave ta attend dun, neli ahin pen nangkachiningri.